Essa música é uma música tradicional. Das ist eine traditionelle Musik. E ela fala a respeito daquilo que Jesus fez por nós na cruz. Und die spricht über das, was Jesus für uns getan hat am Kreuz. E como nós somos salvos por Ele. Und wie wir erlöst werden durch ihn. Eu vou proclamar, remido por preço real, remido por Cristo na morte, eu gozo a paz eterna. Fui salvo por seu grande amor. Gerettet durch seine große Liebe. Vou sempre orar, te vendo. Eu quero ser vivo dia no céu. Vou cantar. Einen schönen Tag im Himmel werde ich singen. Fui salvo por seu grande amor. Amém. Amém. Fecha os olhos, vamos orar. Mach deine Augen zu. Wollen wir beten. Santo Deus e Pai, Heiliger Gott und Vater, nós louvamos o Seu nome wir loben deinen Namen pelo Seu amor e pela Sua graça, durch deine Liebe und deine Gnade, porque o Senhor nos alcança onde nós estamos weil du uns erreicht hast, wo wir sind, e nos traz para perto do Senhor. und bringt uns ganz nahe zu dir. E nós cremos nisso, Pai, Und wir glauben an dies, que o Vater, Senhor é um Deus real dass du ein wahrlicher que Gott interage bist, conosco hoje der mit uns Beziehung hat e que heute, nos atrai para o Senhor. der uns anzieht zu dir, Herr. Nós queremos fazer a Sua vontade, Senhor, Wir möchten deinen Willen machen, e não a nossa. nicht unseren. Somos impotentes para isso. Wir haben keine Kraft zu dies. Precisamos do Seu poder em nossa vida Wir brauchen deine Kraft in unserem e Leben da iluminação do céu. und auch die Beleuchtung von Himmel. Entregamos nossa vida nas Suas mãos hoje Wir überliefern unser Leben zu dir heute e pedimos que o Senhor nos ajude a entender a Sua palavra. und beten, dass du uns hilfst, dein Wort zu verstehen. Em nome de Im Jesus. Namen Jesu. Amém. Amen. Nós vamos continuar de onde nós paramos ontem. Wollen wir beginnen, wo wir gestern aufgehört haben? Nós paramos em Apocalipse 12, 7. Wir waren in Offenbarung 12, Ou melhor, 12, 17.
oder besser gesagt 12, Vers 17. E o texto é o seguinte: irou-se o dragão contra a mulher Der Drache war zornig gegen die Frau e foi pelejar contra os restantes da sua descendência. und ging hin zu kämpfen gegen die übrigen von ihrem Geschlecht, Os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. die Gottes Gebote halten und haben das Zeugnis Jesus. E ontem nós descobrimos que em todos os tempos, Und gestern haben wir entdeckt, dass in alle Zeiten Deus sempre teve o seu remanescente. Gott hat immer seine Übrigen gehabt. E a gente aprendeu o que é remanescente. Und wir haben gelernt, was ein Übriger ist. O que é remanescente? Was ist ein Übriger? Uma pessoa fiel a Deus, está certa a resposta. Gottestreuer Mensch. Gut gesagt. O remanescente está ligado com o resto, Übriger ist das bestimmt mit dem Rest, o que sobra. was übrig geblieben ist. Num grande desastre, In einem großen Unfall, os sobreviventes die was überlebt haben, são o remanescente. das sind die Übrigen. E Deus usa esse termo remanescente na palavra. Und Gott benutzt dieses Wort Übrigen in sein Wort. Aqui nós encontramos os restantes Hier befinden wir die Übrigen da descendência de Deus, von den Nachkommen von Gott, dos filhos de Deus. von den Kindern Gottes. E nós acompanhamos ontem desde o Gênesis Und wir haben gestern gesehen, schon von 1. Mose ab até o Apocalipse, bis Offenbarung, que embora Deus sempre tivesse o povo de Israel, obwohl Jesus immer hatte das Volk Israel, embora a história do povo de Deus continue no Novo Testamento até hoje, obwohl die Geschichte von das Volk Gottes weitergeht, sogar im Neuen Testament bis heute, ainda assim nem todos que pertencem ao povo de Deus são fiéis. trotzdem sind nicht alle, die bei den Kindern Gottes sind, dass sie treu sind. E Deus tem dentro do povo dele Und Gott hat in sein Volk tanto de pessoas fiéis. einen übrigen, viele Leute, die treu sind. A esses Deus chama de remanescentes. Und diese nennt Gott die Übrigen. Lá em João, no capítulo 10, In Johannes Kapitel 10, Jesus diz: eu sou o Jesus bom sagt, pastor, no verso ich 11. bin der gute Hirte, in Vers 11. Antes ele havia dito nos versos 1, 2 e 3, Bevor hat schon gesagt in den Vers 1, 2 und 3, o porteiro abre a porta para o bom pastor. der, was die Tiere aufpasst, der macht die Tür auf für den guten Hirte. Ele abre a porta do aprisco Macht die Tür auf von den Stall. e o bom pastor entra. Und der gute Hirte geht dann rein. Em verso 2 e 3 ele diz o Und seguinte: Vers 2 und 3 sagt er Folgendes. as ovelhas ouvem a sua voz. Die Schafe hören seine Stimme. Ele chama pelo nome as suas ovelhas Ruft sie durch ihren Namen e as conduz para fora, und bringt sie nach draußen raus. porque elas lhe conhecem a voz. Weil sie erkennen seine Stimme. Agora eu quero fazer uma pergunta para Und você. jetzt möchte ich eine Frage euch stellen. Participa comigo. Gebt mir mal die Antwort. Eu quero ouvir a sua resposta. Ich will die Antwort sehen. Diante desses versos que eu citei, Vor diese Verse, was ich euch gesagt e habe, eu vi que jetzt. alguns procuraram na Ich Bíblia, habe com gesehen, dez. dass verschiedene sie gesucht haben in der Bibel. Das ist gut. Diante desses versos, Vor diese Verse, todas as ovelhas do aprisco pertencem ao bom pastor? alle die Schafe, was in den Stall sind, gehören sie zu den guten Hirten? Sim ou não? Ja oder nein? Sim ou não? Ja oder nein? Ja. Da sind noch andere Sie Schafe. sagt ja. Nein, da Nein. sind noch andere Nein. Schafe. Dann sagt er ja meine Schafe. Essa é uma parábola. Unterscheidung. Das ist ein Meine, Gleichnis. meine Schafe hören. Also da sind ja noch, vielleicht sind da noch andere Schafe, die nicht Minhas seine ovelhas sind. ouvem a voz. Então deve ter outras que não ouvem. Isso é uma parábola que Jesus Das fez. ist ein Gleichnis, was Jesus gezeigt hat. As parábolas têm significado. Die Gleichnisse haben immer eine Bedeutung. Como Jesus disse uma parábola, quem é o pastor nessa Wie parábola? Jesus ein Gleichnis gegeben hat, wer ist der Hirte in diesem Gleichnis? Quem é o pastor? Wer ist der Hirte? Jesus é o bom pastor. Quem são as Er ist der ovelhas? gute Hirte. Und wer sind die Schafe? Übrigen. Die Gläubigen. Nós somos as ovelhas. E o que é o aprisco? Die,
Und was ist der Stall, wo sie Porque é o bleiben? aprisco. Ist A igreja, Ja, die Kirche? o aprisco é o lugar físico onde as ovelhas ficam guardadas. Ja, der Stall ist dort, wo die Schafe verwahrt werden. Ne? Bleiben A da. gente consegue entender isso aí melhor Man kann das besser verstehen, entendendo o que se passava naquela época. zu sehen, was zu jener Zeit passierte. Os pastores vinham à noite, de tarde, Die Hirten kamen am Ende des Tages. eles traziam seus rebanhos Sie brachten dann ihren Schafe para apriscos públicos. für Ställe, die offen waren für alle, die was wollten. Pastor vinha do norte Jemand kam von Nord com 30 ovelhas, mit 30 Schafe outro do sul com 100 und ovelhas, der andere von Süden mit 100 outro Schafen trazia 15 ovelhas, und der andere brachte dann 15 e todos Schafe. colocavam as suas ovelhas no Alle mesmo haben aprisco. ihre Schafe dahin in diesen Stall Eu não conheço reingebracht. nada de ovelhas, Ich kenne gar nichts über Schafe. a não ser o que eu estudei sobre ovelhas. Nur das, was ich studiert E se eu habe. visse acontecer uma coisa dessas, Aber wenn ich was so sehen werde, eu ficaria muito preocupado. dann werde ich mir viel Sorgen machen. Eu ia dizer, e agora? Como é que vai Und separar essas jetzt, ovelhas? die ganzen Schafe da zusammen, wie wird man sie ne, Jesus diz assim, eu sou o bom pastor e vocês são as ovelhas. Und Jesus hat gesagt, ich bin der gute Hirte und ihr seid die Schafe. Die Schafe. E ele diz, as ovelhas ouvem a voz do bom pastor. Und hat gesagt, die Schafe, die hören die Stimme von den guten Hirten. Quantas ovelhas escutam a voz do pastor? Wie viele Schafe hören die Stimme von den Hirten? Todas escutam a voz. Alle Schafe hören. Ele die diz, Schafe as hören. ovelhas ouvem a minha voz. Und sagt, die Schafe hören meine Stimme. Mas ele logo em seguida faz uma separação entre as ovelhas e as minhas ovelhas. Aber dann macht eine Unterscheidung entre meine Schafe und die anderen Schafe. Ele diz, as ovelhas ouvem a minha voz, Und sagt, die Schafe hören meine Stimme, mas as minhas ovelhas aber meine Schafe, me seguem, die folgen mir nach, porque elas conhecem a minha voz. weil sie erkennen meine Stimme. Jesus faz uma diferença entre as ovelhas e as minhas ovelhas. Jesus macht eine Unterscheidung unter die Schafe und seine Schafe. E isso quer dizer para mim, Und was sagt es zu mir? e quer dizer para você também, Und was sagt es zu dir auch? que nem todos nós aqui na Igreja Adventista pertencemos a Jesus. Dann nicht alle, die wir hier Adventisten sind, zu Jesus gehören. Nesse aprisco adventista ele tem ovelhas que são dele e tem ovelhas que não são dele. In diesem Platz, wo viele sind Schafe, die von ihm sind und Schafe, die nicht von ihm sind. Ali mesmo em João no capítulo 10, Und sogar in Johannes Kapitel 10, pouquinho para frente, Jesus ein diz, bisschen weiter, sagt Jesus, eu tenho ovelhas de outro aprisco, ich habe Schafe, die sind in anderen Stellen a mim me convém conduzi-las. und ich musste sie holen und Elas vão ouvir a minha voz. sie werden auch meine Stimme E hören. nós seremos um só rebanho e um só pastor. Dann werden wir nur eine Zahl Schafe sein und ein Hirte. E Jesus está dizendo que nos outros apriscos, em outras religiões, Und Jesus sagt, in andere Plätze, in andere Religionen, ele também tem ovelhas. hat auch Schafe. Então isso quer dizer que lá nas outras religiões, Und dann ist es da, dass in die anderen tem Religionen pessoas que vão se perder sind Leute, die werden sich verlieren e tem pessoas que vão se und salvar. Leute, die werden sich gerettet E que werden. aqui na Igreja Adventista tem gente que vai se Und dann salvar hier auch in der Adventistengemeinde sind Leute, die werden erlöst e que também tem gente que vai se und perder. Leute, die werden sich verlieren auch. Ele está se referindo ao remanescente dele, Und sagt über die übrigen, was hat, aqueles que escutam a sua die voz seine Stimme hören e atendem o seu chamado. und folgen nach, wenn ruft. Naquela época em que Jesus citou isso, Zu jener Zeit, wie Jesus das gesagt hat, quando chegava a manhã, wer an der Morgen kam, o pastor ia para a porta do aprisco, da ging der Hirte zu die Tür o porteiro abria a porta und dann der Mann dort hatte die Tür e machte ele auf. começava a chamar as ovelhas dele. Da hat angefangen, seine Schafe zu rufen. E elas o seguiam para fora. Und sie gingen ihm nach draußen. No verso do Apocalipse 12, In 17, den Vers in Offenbarung 12, Vers 17, Jesus diz que o remanescente Jesus sagt, dass die übrigen
que todos os fiéis de Jesus, alle die treu sind zu Jesus, que vivem na época do Armagedon, die leben in der Zeit von Armageddon, eles têm duas características. die haben zwei Bedeutungen, Eles guardam os mandamentos de Deus Merkmale. Ja. Sie halten die Gebote Gottes, e eles têm o testemunho de Jesus. sie haben das Zeugnis Jesus. O testemunho de Jesus é aprendido na palavra de Deus. Das Zeugnis Jesus befinden wir in das Wort Gottes. Ele mesmo disse, as escrituras testificam de mim. Selber hat gesagt, das Wort gibt Zeugnis über mir. Elas dão testemunho de mim. Die geben Zeugnis über mir. Ele está dizendo, o remanescente meu, Und sagt, meine Übrigen, as minhas ovelhas, meine Schafe, elas guardam os mandamentos, die halten die Gebote, e também elas estudam a Escritura e praticam o que a Escritura diz. und sie studieren die Bibel und folgen das, was die Bibel sagt. Elas seguem o que eu fiz. Und sie folgen das, was ich gemacht A habe. minha pergunta é, mandamentos? Meine Frage ist, Gebote? Será que Jesus está querendo dizer que eu sou salvo pelas obras? Will Jesus sagen, ich werde dann erlöst durch meine Werke? Que quando eu guardo algum mandamento eu me salvo por causa disso? Dass wenn ich ein Gebot halte, dann werde ich gerettet É isso que ele está werden? dizendo? Ist das, was Jesus sagt hier? Sim ou não? Ja oder nein? Nein. Sim ou não? Ja oder nein? Nein. Ah, que bom. Wie gut. Se você dissesse que sim, eu ia ficar chateado. Wenn du sagen ja, dann werde ich traurig werden. Eu ia achar que você não aprendeu bem aquilo que nós estudamos essa Dann werde semana. ich meinen, dass du nicht gut gelernt hast, das, was ich euch gesagt habe. Romanos 3, In verso Roma 20, Kapitel 3 und Vers 20 diz... sagt uns Eu vou Folgendes. esperar o pastor encontrar ali na Bíblia para ele ler com você. Und er wird dann hier suchen in die Bibel, Römer 3 und Vers 20. Romanos 3, 20. Suche auch in deine Bibel. Visto que ninguém será justificado Weil kein Mensch durch die Werke des Gesetzes vor ihm gerecht sein kann. diante dele por obras da lei, Denn durch die Werke des Gesetzes. em razão de que pela lei vem o pleno conhecimento do pecado. Denn durch das Gesetz kommt Erkenntnis der Sünde. A Bíblia está dizendo Und die Bibel sagt uns hier, que ninguém vai ser justificado diante de Deus pelas obras da lei. niemand wird gerecht versprochen, durch seine Werke in die Gebote zu halten. Nada que eu faço pode contar pontos para eu me salvar. Nichts, was ich machen kann, dann Punkte geben, dass ich gerettet Nem que eu werde. entregue o meu corpo para ser queimado. Nem que eu entregue o meu corpo Und ich para kann ser sogar meinen queimado. Körper geben zu verbrennen. Nem que eu acorde todas as madrugadas Und para auch orar. wenn ich ganz früh morgens aufstehe, jeden Tag E zum nem que eu Beten. guarde todos os mandamentos. Und wenn ich auch alle Gebote halte, Então, como nós somos salvos? aber wie werden wir dann erlöst? Em Efésios 2, 8 e 9, In Epheser Kapitel 2, Vers 8. a palavra de Deus nos ensina como nós somos salvos. Und das Wort Gottes lehrt uns, wie wir erlöst sein können. E ali diz, porque pela graça sois salvos por meio da fé. Denn aus Gnade seid ihr selig geworden durch Glauben. E isso não vem de vós, Und das nicht auch aus euch. é dom de Deus, Gottes Gabe ist es, não de obras, nicht aus Werken, para que ninguém se glorie. damit sich nicht jemand rühme. Oh, Genau. maravilhoso. Wunderbar. O Senhor diz assim, Der Herr sagt uns so, você é salvo pela graça. du bist erlöst durch die Gnade. A salvação está fora de você, não dentro de você. Die Erlösung ist außer dir, nicht in dir. E quando você aceita a graça Und wenn du die Gnade annimmst e você recebe a graça, und du die Gnade bekommst, você faz isso pela fé. dann machst du das durch Glauben. E ele diz, mas nem mesmo a fé nem mesmo a fé é mérito seu. Und sogar der Glauben hat dir keine Zustimmung. Nem mesmo a fé. Nicht mehr der Glauben kann dich erlösen. Ele diz, para você ter fé, é Deus quem dá a fé para você. Weil dann, dass du Glauben hast, ist eine Gabe Gottes, der dir schenkt. Eu gosto do encontro Und ist nicht deine. eu gosto do encontro de Jesus Ich liebe, wenn Jesus zusammen war. com aquele homem que trouxe o filho para ser curado Mit por dieser Jesus. Mann, der brachte seinen Sohn zur
geheilt werden. O homem disse: Senhor, os seus discípulos tentaram curar, mas eles não conseguiram. Da hat gesagt, deine Jünger haben es versucht, meinen Sohn zu heilen, aber sie haben es nicht geschafft. Ele disse: se o Senhor puder, cura o meu filho. Und wenn du es kannst, heile meinen Sohn. E Jesus disse: eu posso. Und Jesus hat gesagt, ich kann das machen. Você tem fé? Hast du Glauben? E ele disse: tenho. Ja, ich habe, sagte er. E ele parou e pensou Er blickt dann an und denkt ein bisschen nach e disse: und sagte, Senhor, me ajuda na minha falta de fé. Herr, hilfe mir, weil es fehlt mir Glauben. Eu tenho pouca fé. Ich habe sehr wenig Glauben. E Jesus curou o filho dele. Und Jesus hat seinen Sohn geheilt. Esse é o pedido que eu faço para Deus todo dia. Das ist die Bitte, was ich Gott sage, jeden Tag. Senhor, me ajude a ter fé. Gott, hilfe mir, Glauben zu haben. Aliás, a palavra diz para nós todos: Und das Wort sagt uns alle, se alguém tem falta de fé, wenn jemand ohne Glauben ist, es fehlt ihm Glauben, peça a Deus, bitte zu Gott. que dá abundantemente. Und wird euch viel in großem Maß schenken. Então ninguém pode chegar para Deus e dizer: Senhor, não fui salvo porque eu não consigo ter fé. Niemand kann zu Gott kommen, ich wurde nicht erlöst, weil ich kann nicht Glauben haben. Porque Deus diz assim: se você tem falta de fé, peça. Aber weil Gott sagt, wenn du kein Glauben hast, E eu bitte darei. es. Und ich werde es euch geben. A graça é uma doutrina única. Die Gnade ist eine einzige Ela é Doktrin. única do cristianismo. Ist einzig von der Christenheit. Nenhuma outra religião tem a doutrina da Keine graça. andere Religion hat die Gnade, diese Doktrin über die Qualquer Gnade. outra religião acredita na salvação pelas obras. Alle andere Religionen, sie glauben, dass wir erlöst werden durch unsere Werke. Mas ao mesmo tempo, olha o que Jesus Aber in diz. dieselbe Zeit, schau mal, was Jesus sagt. Mateus 5, versos 17. Matthäus 5, Vers 17. Não penseis... Eu vou esperar o pastor encontrar. Ja. Não penseis que vim revogar a lei ou os profetas. Ihr sollt nicht meinen, dass ich gekommen bin, das Gesetz oder die Propheten aufzulösen. Não vim para revogar, vim para cumprir. Ich bin nicht gekommen, aufzulösen, sondern zu erfüllen. Alguns religiosos dizem assim: Ein paar religiöse Menschen sagen so, Jesus já cumpriu a lei Jesus hat schon die Gebote erfüllt, e eu não preciso mais cumprir. dann brauche ich sie nicht erfüllen. Alguém de vocês veio de carro para cá? Ist jemand von euch mit Wagen gekommen bisher? Veio. Ja, mit Auto. E quando você estava vindo, o semáforo ficou vermelho alguma vez? Wie du kannst mit deinem Auto, die Ampel ist mal rot geworden. Você parou? Hast du angehalten? Parou? Hast du angehalten? Sim. Ah, Então você cumpriu a lei. dann hast du die Gebote beobachtet. Cumpriu ou não cumpriu? Hast du sie beobachtet oder nicht? Sim. Ja. Sim. E isso quer dizer Und das will uns zeigen. que na volta você não precisa mais parar em nenhum sinal vermelho. Das will dann sagen, wenn du dann zurückgehst nach Hause, brauchst du nicht an die rote Ampel warten. Porque você já cumpriu a lei na vida. Weil du hast es schon erfüllt, wie du kamst. É isso? Ist das so? Jesus disse: eu vim cumprir a lei. Und Jesus hat gesagt, ich kam, das Gebot zu halten. Isso não quer dizer que ele anulou a lei. Und das ist nicht gegeben, dass die Gebote weggewischt hat. Ele mesmo disse: eu não vim revogar a lei. Selber hat gesagt, ich kann nicht diese Gebote zu Vim zerstören. cumprir a lei. Ich kann sie zu erfüllen. 1 João 2:4. 1. Johannes 2, 4. Olha só o que o apóstolo João fala a respeito disso. Inspirado por Deus. Wurde beleuchtet von Gott. 1 João 1. 2:4. Johannes 2, Vers 4. Ora, sabemos que o temos conhecido por isto. Wer sagt, ich kenne ihn und hält, ich kenne ihn. João está falando de conhecer Jesus. Johannes spricht hier, Jesus zu kennen. Ele diz assim: se guardamos os seus mandamentos. Und hält seine Gebote nicht. Aqui, Das Vers 3 in Deutsch. 1. Johannes, das erste Brief Johannes, Kapitel 2 in Deutsch, Vers 3. Ich glaube es. 4, Vers 4. Wer sagt, ich kenne ihn
und hält seine Gebote nicht. Eu conheço, não guarda seus mandamentos. Isso, isso. Aquele que diz, Und der sagt, eu o conheço e não guarda os seus mandamentos, ich é kenne mentiroso. ihn und hält seine Gebote nicht, der ist ein E Lügner. nele não está a Und verdade. in ihm ist die Wahrheit nicht. Isso está no Novo Testamento. Das ist im Neuen Testament. Quem falou isso aqui foi o apóstolo João. Wer hat es gesagt? War der Apostel Johannes. Ele diz, não adianta você dizer, eu conheço a Deus, Er sagt hier, es nützt nicht nur zu sagen, ich kenne se Gott, você não guarda os wenn mandamentos. du seine Gebote nicht hältst. No em João capítulo 14, verso 15, Und in Johannes Evangelist Kapitel o 14, próprio Vers Jesus 15, disse, der eigene Jesus sagte, se me amais, guardareis os meus mandamentos. liebt ihr mich, so werdet ihr meine Gebote halten. Em João 14, 21, Und Johannes 14, Vers 21, Jesus diz, aquele que tem os meus mandamentos Jesus sagt, wer meine Gebote hat e os guarda, und hält sie, esse é o que me ama. der ist, der mich liebt. Ele fala de duas coisas: Er spricht hier von zwei Sachen. ter os mandamentos, Die Gebote haben, conhecer sie kennen e guardar. und sie halten. E aquele que me ama será amado por meu Pai. Und der mich liebt, der wird von meinem Vater geliebt werden. E eu também o amarei e Und werde manifestarei a ihn ele. lieben und mich ihm offenbaren. Romanos 7:7. Römer Kapitel 7, Vers 7. Tem muitos versos a respeito disso. Wir haben viele Verse darüber. E eu escolhi somente alguns. Ich habe nur verschiedene Que ausgesucht. diremos, pois, Paulo fala? Was sollen wir denn nun sagen, sagt Paulus? É a lei pecado? Ist das Gesetz Sünde? E ele diz, de modo nenhum. Das sei ferne. Mas eu não conheci o pecado senão pela lei. Aber die Sünde erkannte ich nicht, außer durch Gesetz. Porque eu não conheceria a concupiscência se a lei não dissesse, Denn ich wüsste nichts von der Begierde, wenn das Gesetz nicht gesagt hätte. não cobiçarás. Du sollst nicht begehren. Alguns erram. Viele machen Sachen verkehrt. Eles pensam que a lei é para salvar. Sie denken, dass die Gebote gegeben sind, zu erlösen. Se eu disser que a lei serve para me salvar, Wenn ich sage, die Gebote sind gegeben, mich zu retten, eu vou tentar limpar os meus pecados com a dann lei. werde ich versuchen, meine Sünden abwaschen. A lei não lava meus pecados. Die Gebote waschen nicht meine Sünden. O que lava os meus pecados é o sangue de Jesus. Was meine Sünden abwäscht, ist das Blut Jesus. A lei é o espelho que mostra quando eu estou errado. Die Gebote sind der Spiegel, die mir zeigen, dass ich verkehrt bin. Imagine que eu passe um pouco de graxa ou carvão na minha mão. Denke mal, dass ich ein bisschen Schmier an meine Hände oder Kohlen an die Hände Isso é o habe. pecado. Und das würde dann die Sünde heißen. E eu sujo meu rosto. Und dann mache ich mein Gesicht schmutzig. E eu peco de novo. Und dann habe ich wieder gesündigt E sujo meu rosto de novo. und mache mein Gesicht E wieder pego de schmutzig. novo. Und mache noch eine E sujo minha Sünde testa. und mache meine Gehirne, Eu estou cheio de pecado. dann bin ich voll Sünden. E aí eu quero agora, para eu conhecer que eu estou cheio de pecado, Und dann, dass ich erkenne, dass ich voller Sünden bin, eu olho no espelho. dann schaue ich den Spiegel an. E o espelho mostra que o meu rosto está sujo. Der Spiegel zeigt mir, dass mein Gesicht schmutzig Ele ist. mostra que eu estou cheio de pecado. Und das zeigt mir, dass ich voll Sünde bin. Aqueles que acham que guardar a lei salva, Und die meinen, die Gebote zu halten, dass sie erlöst werden, pegam espelho nimm dann einen Spiegel e tentam esfregar no rosto para ver se und ele limpa do versuche mal pecado. diesen Spiegel an den Gesicht wischen. O espelho não limpa, Und der Spiegel wird das nicht ele só sauber machen. mostra. Er zeigt nur. Eu preciso da água para limpar. Ich brauche das Wasser, das abzuwaschen. É o sangue de Jesus que lava do Es ist pecado. das Blut Jesus, der uns abwäscht. A lei mostra que eu estou errado. Und die Gebote zeigen mir, dass ich verkehrt wandere. Quando Jesus deu a lei no Monte Sinai, Und wie Jesus die Gebote gab in Sinai, aquele acto, o que aconteceu no monte, in diesem Moment, das was da passiert, no pé do monte, an den Grund von den Berg da unten, é muito parecido com o Ketubá. das ist sehr ähnlich als Ketubah. Ketubá faz parte da cerimônia de casamento judeu. Das ist ein Wort, das benutzt wird in der Ehe von Juden.
É um documento que os noivos assinam juntos, Es ist ein Dokument, was die Bräutigam zusammen unterschreiben. falando das responsabilidades do marido e da esposa dentro do Da casamento. sind dann beschrieben die Verantwortungen von Mann und Frau in die Ehe. Quando você olha para a cena do Monte Sinai, Wenn du dann schaust in Sinai auf den Berg, você vê Deus trazendo o povo para fazer uma aliança com dann eles. siehst du, dass Gott das Volk bringt und einen Bund mit ihm Isso zu está machen. em Êxodo 3. Das ist in 2. Mose Kapitel 3. E Deus se apresenta a Moisés dizendo: Und Gott zeigt sich bei Moses und sagt, eu tenho ouvido o clamor do meu povo. ich habe den Schrei von meinem Volk gehört. Aquele povo não aguentava mais ser escravo. Dieses Volk halte nicht mehr aus, Sklaven Eles zu eram o sein. povo de Deus. Sie waren das Volk Gottes. Deus os tinha escolhido para pregar o Gott Evangelho. hatte sie ausgesucht, das Evangelium zu E predigen. Deus está dizendo: Und Gott sagte dann, eu sou um Deus vivo. ich bin ein lebendiger Gott. Quando você clama a mim, eu escuto. Und wenn du zu mir schreist, ich E höre. Deus diz: eu ouvi o clamor do povo. Und Gott hat gesagt, ich habe den Schrei von das Volk gehört. Na Bíblia tem 2100 versos sobre o pobre e oprimido. In der Bibel haben wir 2100 Verse über die Armen und die Bedrückten. E nesses versos todos Deus diz o Und seguinte: diese Verse alle sagt folgendes. eu os livrarei, Ich werde euch befreien. eu os libertarei, Ich werde euch daraus, eu os resgatarei, ich werde euch erlösen. e eu os farei meu povo. Ich werde euch mein Volk machen. Agora veja o que Deus faz. Sieh mal, was Gott macht. Lá no pé do Monte Sinai, Dort bei den Berg unten in Sinai. Deus chama o seu povo para fazer uma aliança. Gott ruft sein Volk, einen Bund zu machen. Deus chama o povo para casar com ele. Gott ruft das Volk mit ihm zu einer Ehe, E Deus diz zu para o povo verheiraten. assim: Und sagt zu das Volk so, agora, jetzt, se vocês me obedecerem wenn ihr fielmente Volk treu seid e guardarem a minha aliança, und mein Bund erfüllt und bewahrt, vocês serão o meu tesouro pessoal dentre todas as nações. dann werdet ihr mein Schatz, persönlicher Schatz sein unter alle Völker. Não parece um noivo falando para a noiva? Sieht das nicht als wie ein Bräutigam für seine Braut zu sprechen? E olha o que o povo de Deus responde para ele: Und sieh mal, was das Volk zu Gott sagt. faremos tudo o que o Senhor Wir ordenou. werden alles machen, was der Herr uns befiehlt. O noivo promete amor para a esposa. Und der Bräutigam, verspricht Liebe zu seiner Braut. Você já ouviu falar em Rob Bell? Hast du schon von Rothbell gehört? Já ouviu falar nele? Hast du schon über diesen Mann gehört? Ele tem um livro que se chama Deus e Sexo. Der hat ein Buch, der heißt Gott und Sex. Nesse livro ele diz, nas páginas 141 e 142, In diesem Buch, an die Seite 141 und 142, ora, os 10 mandamentos costumam ser vistos die 10 Gebote schaut man immer an, como regras severas de um Deus à procura de meios para julgar e controlar o ser humano. als starke Regeln, ne, dass die Welt gerichtet. Como se o melhor que Deus conseguisse fazer Als wie das Beste, was Gott machen könnte, fosse uma lista de coisas que as pessoas não devem fazer. wäre eine Liste von Sachen, was die Menschen nicht machen sollten. E não é assim que as pessoas olham para os 10 Und mandamentos? ist nicht so, wie die Leute die 10 Gebote anschauen. Uma lista de coisas que a gente não deve fazer. Eine Liste, wo man nichts machen kann. Ele Alles, diz, was man nicht machen soll. os 10 mandamentos são o Ketubá, Und sagt, die 10 Gebote sind der Ketubah, o contrato entre Deus e o povo de Deus, den Bund unter Gott und sein Volk. dispondo de que modo eles vão viver juntos. Und da sagt wie sie zusammen leben würden. Por isso, o primeiro mandamento fala de não ter outros deuses. Deswegen der erste Gebot sagt, wir sollen keine andere Götze haben. É como o noivo dizendo para a noiva: Ist wie der Bräutigam zu seiner Braut eu sagt, prometo diante de todas essas pessoas und ich verspreche vor die ganze Menschheit hier, que eu vou ser fiel a você dass ich treu sein würde zu dir, até que a morte nos separe. bis der Tod uns trennt. Não existe um relacionamento sem fidelidade.
Es gibt keinen Bezirk, wenn wir nicht treu sind. Qualquer relacionamento é baseado na fidelidade. Irgendeine Gemeinschaft muss in die Treuigkeit leben. É o que Deus propõe ao seu povo. Es ist das, was Gott sagt zu seinem Volk. Paulo diz em Romanos 3:31. Paulus sagt uns in Römer 3, Vers 31, Anulamos, pois, a lei pela fé? lassen wir die Gebote beiseite wegen dem Glauben? Não, de maneira alguma. Nein, niemals. Antes confirmamos a lei. Aber wir unterstützen die Gebote. Agora presta atenção. Aber jetzt pass mal auf. Nós vamos traçar aqui dois paralelos. Wir werden hier zwei Linien parallel. E nós vamos fazer uma viagem interessante. Und wir werden eine interessante No mundo dos pensamentos. Reise machen. In unsere Gedanken. Muitas pessoas sonham em ter o seu cantinho. Viele Leute, die träumen, in seine Ecke zu haben. Lugar onde ela pode dizer, esse lugar é meu. Ein Platz, wo sagen kann, dieser Platz ist meiner. Pessoas trabalham a vida inteira para ter uma casa. Die Leute arbeiten das ganze Leben, ein Haus zu haben, eine Wohnung. Nós lutamos a vida inteira para conquistar espaço. Wir kämpfen das ganze Leben, einen Raum für uns zu haben. O ser humano valoriza o espaço. Die Menschen, die geben großen Schatz für einen Raum. Nós queremos ter espaço maior dentro da vida Wir profissional. möchten einen größeren Raum haben in unserer Arbeit. Por isso nós gastamos tempo. Deswegen benutzen wir Zeit. Gastamos tempo para conquistar o espaço. Wir benutzen Zeit, dass wir diesen Raum Porque nós dizemos, bekommen. quanto mais espaço você tiver, mais poder você tem. Dann sagen wir, wie größeren Raum du hast, dann hast du mehr Macht. Se você trabalha na limpeza de uma empresa, Wenn du zur Sauberkeit arbeitest in einer Firma, seu espaço é muito limitado. dein Raum ist sehr kurz. Quem sabe o seu espaço seja só o banheiro da empresa. Vielleicht dein Raum ist nur die Toilette von dieser Firma. Mas você é promovido. Aber du hast dann eine E Höhe. você é promovido a chefe da limpeza. Dann bist du dann der Chef von die da sauber machen. E agora, além de você poder transitar por toda a empresa, Und jetzt kannst du dann gehen in die ganzen Räume. você dá ordem para muita gente. Und dann gibst du Befehle für viele Leute. E de repente alguém olha para você e diz, puxa, ele é eficiente? Und jemand dann schaut dich an und sagt, gut, du hast gut Eu vou gearbeitet. fazer aqui parêntese. Und ich werde hier einen Klammer machen. Eu sempre disse para os meus filhos, Ich sagte immer zu meinen Kindern, se mandarem você limpar o chão, wenn sie dich sagen, du sollst den Boden sauber machen, você varre, dann wirst du ihn kehren, você lava, wirst du ihn waschen, esfrega du wirst du ihn schrubben e deixa brilhando. und lass ihn ganz glänzen. Porque alguém dia pode dizer, Weil jemand kann an jeden Tag sagen, ele é muito dedicado. ist sehr treu. Vamos dar alguma coisa melhor para ele fazer. Wollen wir eine bessere Sache zu ihm geben? Se mandarem você varrer o chão, você varrer mal. Wenn sie dir schicken, dann den Boden zu fegen und du machst das schlecht, Vão dizer, ele não serve nem para varrer o chão. und dann werden sie sagen, du willst nicht mal den Boden zu putzen. Quanto mais espaço, mais poder. Für mehr Raum, mehr Kraft. Então nós gastamos tempo para conquistar espaço. Dann benutzen wir Zeit, einen großen Raum zu bekommen. Existem pais que gastam a vida inteira trabalhando, Sie sind Eltern, die arbeiten das ganze Leben, trabalham 12 horas por die dia, arbeiten 12 Stunden pro Tag, eles gastam o tempo sie benutzen ihre Zeit. e dizem, eu quero dar segurança para os meus filhos. Die sagen, ich will Versicherung geben für meine Kinder. Eles não sabem Und sie wissen das nicht, que os filhos querem os pais. dass die Kinder die Eltern wollen. Nós usamos o mundo da tecnologia Wir benutzen die Welt von der Technologie, para conquistar coisas. für Sachen zu bekommen. Contudo, Aber o poder que nós conquistamos no reino do espaço die Macht, was wir bekommen in diesem Raum, was wir suchen, termina na fronteira do tempo. das beendet in die Grenze von der Zeit. As pessoas gastam muito tempo tentando conseguir coisas. Die Leute benutzen sehr viel Zeit
Sachen zu bekommen. E nessa correria eles perdem as pessoas. Und in dieser Rennerei verlieren sie die Personen. E de repente elas morrem. Und plötzlich sterben sie. E elas deixam todas as coisas Und dann lassen sie alle Sachen para as pessoas que não aprenderam a amá-la. für die Leute, die nicht gelernt haben, sie zu lieben. Porque elas não gastaram tempo com Weil ela. sie haben keine Zeit ausgegeben mit sie. As coisas são a praia e a casa da Die praia. Sachen sind der Strand und das Haus am Strand. A viagem Und die Reise é no tempo. ist in der Zeit. O que importa é o tempo que você passa com as Was pessoas. wichtig ist die Zeit, was du benutzt mit den Personen. Assim nós vemos uma luta entre o reino do tempo Und sehen wir einen Kampf unter dem Reich der Zeit e o reino do espaço. und der Reich von dem Raum. Qual será o mais importante? Wer ist der Wichtigste? No reino do espaço, o mais importante é ter. In dem Reich von der Zeit, das Wichtigste ist haben. No reino do tempo, o mais importante é ser. Und in dem Reich von der Zeit ist das Sein. No tempo do espaço, o mais importante é receber. In dem Raum ist bekommen. No reino do tempo, o mais importante é dar. In der Zeit ist geben. No reino do espaço, o mais importante é controlar. Der Raum ist kontrollieren. No reino do tempo, o mais importante é partilhar. In der Zeit ist teilen. No reino do espaço, o mais importante é impor. In den Raum ist einsetzen, ne? Ah, Befehlen. Algumas pessoas não conseguem conquistar pelo amor. Viele Personen können nicht erreichen die Leute durch Liebe, Então elas impõem. dann dringen sie drauf. No reino do espaço, o mais importante é impor. In den Raum ist einsetzen. No reino do tempo, o mais importante é negociar. In der Zeit ist das Handeln. Handeln. Gastamos tempo para ter espaço. Wir geben Zeit aus, Raum zu haben. Mas ter mais é diferente de ser mais. Aber haben ist anders als sein. A valorização do espaço Wenn wir Schatz geben für den Raum, é a coisificação do mundo. ist die Weltmarke von Sachen. Okay. Sachenwelt. Codificação do mundo. Não, tem que dizer, né? A valorização do espaço Dann, wenn wir den Raum wichtig nennen, é você olhar o mundo ist, dass du die Welt anschaust como algo material. wie an materielle Sachen. Agora vem o espaço dentro da religião. Jetzt kommt der Raum in die Religion. Na religião as pessoas valorizam espaços. In der Religion, die Leute geben Wert für den Raum. E acaba que aquilo que é sagrado Und dann das, was heilig dentro ist, da religião in der Religion, são coisas, sind Sachen. espaços. Ne? Räume. Nós encontramos montanhas sagradas em religiões. Wir finden Berge, die heilige Berge sind in Religion. Encontramos estátuas sagradas, Statuen, die heilig sind. pedras sagradas, Steine, die heilig sind. florestas sagradas. Wälder. Ne? Wälder, die heilig sind. O que não pode ser visto não existe, é o que dizem. Und das, was man nicht sieht, gibt es nicht, sagen sie. Como eu vou crer em alguma coisa que eu não vejo? Wie kann ich glauben an was ich nicht sehe? Então elas acabam fazendo imagem do que elas acham que é Deus. Und dann machen sie Gleichnis in das, was sie nennen, was Gott sei. E alguns cristãos olham para a imagem Und viele Christen schauen dann so eine Statue, e conversam com ela. ein Bild, und sprechen mit diesem Bild. E dizem, eu preciso ver para crer. Und sie sagen, ich muss sehen zum Glauben. Alguns são panteístas. Viele sind Pantheisten. Elas acham que Deus está nas coisas, Die meinen, dass Gott in die Sachen nos ist, montes, in die Berge, na grama, in das Gras, nas in árvores. die Bäume. Até o ateísmo tem as suas coisas sagradas, Sogar der Atheismus hat seine heiligen Sachen, os seus monumentos sagrados. seine Monumente, heilige Monumente. Essa é a casa de Darwin, Das ist das Haus von que Darwin. está na Inglaterra. Das ist in England.
Imagine que alguém vá profanar esse santuário. Denk mal, dass jemand diesen Heiligtum verschmutzt. Mesmo os ateus não vão gostar disso. Museum. As pessoas não vão gostar disso. Die Leute werden das lieben. Elas vão achar Sie werden meinen, que foi uma profanação. dass es eine Profanation. Para sentir a presença de Deus, Dass wir die Gegenwart Gottes bemerken. as pessoas fazem uma imagem. Die Personen machen ein Bild. Mas um Deus que pode ser moldado, Ein Gott, den kann man bearbeiten. ele é só a sombra do homem. Es ist nur ein Schatten von den Menschen. O reino do espaço versus o reino do tempo. Der Reich von der Zeit gegen den Reich von dem Raum. No reino do espaço as pessoas sabem o que fazer. In der Zeit die Personen wissen, was sie machen sollen. No reino do tempo as pessoas não sabem o que In der fazer. Zeit wissen die Leute nicht, was sie machen sollen. Pai que está acostumado a trabalhar 12 horas para manter os filhos Ein Vater, der angewohnt ist, 12 Stunden zu arbeiten, seine Kinder e que não zu tem ernähren, tempo para ficar com os filhos. der hat keine Zeit, mit den Kindern zu sein. Quando um dia ele tem que ficar com os filhos, Und wenn ein Tag er mit den Kindern bleiben muss, ele não sabe o que fazer. da weiß er nicht, was zu machen. No reino do espaço, In den Reich von den Raum, para ter mais espaço gastamos tempo. mehr Platz zu haben, dann geben wir Zeit aus. Nós nos abrigamos nas conquistas das coisas. Unterstützen wir uns unter das, was wir bekommen, Para nos esconder dos efeitos. uns zu verstecken gegen die Effekte von dieses. A alegria de ter Die Fröhlichkeit zu haben, nunca fará com que o tempo não passe, werde niemals machen, dass die Zeit nicht vorbeigeht nem afastará o medo da morte. und wird auch nicht die Angst vor dem Tod abwischen. A riqueza espiritual não é acumular informação, Der geistliche Reichtum ist nicht Informationen auf den Berg zu é machen, acumular momentos sagrados. aber es heilige Momente zu sammeln, Eu zelebrieren. amo as crianças, Ich liebe die Kinder. gosto de conversar com elas. Ich liebe mit sie zu sprechen. E eu olho muito para as crianças. Ich schaue sehr viel die Kinder an. E muitas vezes a gente vê pai carregando carrinho de bebê. Vielmals sieht man einen Vater, der Bebê lá einen dentro. Babywagen nimmt und der Baby ist in den E Wagen. do lado de fora um filhinho mais velho. Und da draußen auf die andere Seite ist ein älterer. E ele vai pulando e cantando. Und der hopst und springt und singt. E eu fico pensando, Und ich mache mir dann Gedanken. que momentos preciosos. Weil wunderbare Momente. Alguns pais se irritam porque as crianças fazem muitas perguntas. Sind viele Eltern, die bleiben zornig, weil die Kinder machen viele E Fragen. eu fico pensando, Und ich denke mir mal, que momentos preciosos. quasi wunderbare Momente, das sind Sagrados. heilige Momente. Quando nossos filhos eram pequenos, Wie unsere Kinder klein waren, minha esposa e eu conversávamos. meine Frau und ich haben unterhalten. Nós temos que aproveitar muito. Wir müssen sehr viel benutzen darüber. Nós temos que conversar muito com Wir eles. müssen viel mit sie sprechen. Responder todas as perguntas. Die ganzen Fragen beantworten. Temos que abraçar e beijar muito. Wir müssen sie umarmen und küssen, sehr viel, Porque esse tempo passa. weil diese Zeit geht vorbei. O mais importante é colecionar momentos sagrados. Das Wichtigste ist, die heiligen Momente aufsammeln. Não são as coisas que dão um significado especial ao momento. Sie sind nicht die Sachen, was die große Bedeutung geben für den Moment. É o momento que torna alguma coisa Es ist der especial. Moment, der was Wichtiges macht, speziell. Como é que a Bíblia se relaciona com o tempo? Wie die Bibel sich verhandelt mit der Zeit. Na Bíblia o tempo é mais importante que o espaço. In der Bibel, die Zeit ist wichtiger als der Raum. A Bíblia dá mais atenção aos eventos do que aos lugares. Die Bibel gibt mehr Beobachten über das, was passiert, als an die Plätze. Na Bíblia a história é mais importante do que os lugares. In der Bibel, die Geschichte ist wichtiger als die Plätze. Na língua hebraica In der hebräischen Sprache, não existe o equivalente para a palavra coisa. wir haben kein Gleichnis für dieses Wort Sache. E isso nos diz muito. Und das sagt uns viel.
As festas judaicas estão ligadas a grandes eventos, Die Feste von den Juden sind für die großen Evente mais do que a lugares. mehr als wie Plätze. Então, na criação, Und dann in die Schöpfung, na semana da criação, in die Woche der Schöpfung, Deus cria um templo. Gott hat einen Tempel aufgebaut. Deus cria um templo no tempo. Gott hat einen Tempel in der Zeit aufgebaut. A Bíblia diz em Gênesis 2:3, Die Bibel sagt in 1. Mose 2, Vers e 3, Deus abençoou o sétimo dia e o santificou. dass Gott den 7. Tag gesegnet hat und hat ihn heilig gemacht. Santificou, a palavra em hebraico é kadosh, Das Wort in Hebräisch ist Kadosh. quer dizer separado para um fim especial. Der ist auserwählt und getrennt für einen bestimmten Sache, Zweck. A mentalidade religiosa de hoje ia esperar que Deus criasse um lugar sagrado. Und die Mentalität von heute möchten wir vielleicht sehen, dass Gott einen Platz, einen heiligen Platz aufbaute. Monte sagrado, Vielleicht einen heiligen Berg aufbauen uma caverna sagrada. oder eine Hölle. Mas Deus não cria um lugar especial. Aber Gott macht nicht einen bestimmten Platz. Deus cria um templo no tempo. Gott macht einen Tempel in der Zeit. Porque para Deus o tempo é mais importante do que o lugar. Weil für Gott die Zeit ist viel wichtiger als ein Platz. Por isso Deus separou um tempo para ele. Deswegen hat Gott eine Zeit für sich Porque o gebildet. tempo é igual à vida. Weil die Zeit ist gleich so wie das Leben. Quando eu estava estudando teologia, Wie ich Theologie studierte, eu fui pregar numa igreja muito pequena, ging ich hin und predigte in eine sehr kleine durante Kirche. uma semana, Eine Woche lang. numa cidade onde as pessoas eram muito pequenas. In einer Stadt, wo die Leute sehr arm waren. Eu fiquei dormindo na casa de um irmão. Und dann ging ich hin und schlafte immer bei einem A Bruder casa in dele seinem era Haus. muito pequena. Sein Haus war sehr, sehr klein. Nós ficamos muito amigos. Und wir waren jetzt gute Freunde. Ele era bem pobre. Er war sehr arm. Quando a semana terminou, Und wie die Woche zu Ende war, ele chegou para mim, pôs um envelope no meu bolso. kam er zu mir und hat einen Umschlag in meine Tasche getan. E eu achei que era um bilhete. Und ich habe gedacht, es wäre Uma carta, um bilhete. ein Brief. Ele, Ne? ele falou, você lê depois. Das liest du nachher. Quando eu estava dentro do ônibus voltando para casa, Wie ich nach Hause ging im Bus, eu abri o envelope dele. habe ich den Umschlag aufgemacht E tinha lá dentro dinheiro. und da drinnen war Geld. Era dinheiro dele. War sein Geld. O equivalente hoje talvez a 5 euros. Vielleicht heute für 5 Euro. E quando eu vi aquele dinheiro, Und wie ich das Geld sah, meu coração partiu. mein Herz wurde zerbrochen. Porque eu sabia que ele não tinha muito dinheiro. Weil ich wusste, der hatte nicht viel Geld. E o que ele estava dando para mim significava muito para ele. Das, was er mir gab, war sehr groß für ihn. Große Sabe o que Bedeutung. ele queria dizer com isso? Weißt du, was er damit sagen wollte? Eu gostei muito de você. Ich habe dich sehr geliebt. Eu passo muito tempo trabalhando. Ich benutze sehr viel Zeit E zu ganho arbeiten muito pouco. und verdiene sehr wenig. Eu estou dando uma parte do que eu consegui para você. Ich gebe dir einen Teil von das, was ich für dich gearbeitet habe. Tempo é vida. Zeit ist Leben. Ninguém precisa ir a nenhum lugar para adorar a Deus. Niemand braucht hingehen zu einem Platz, dort Gott anzubeten. Deus não tem um templo sagrado. Gott hat keinen heiligen Tempel. O amanhecer e o anoitecer convidam a adorar a Deus. Der Morgen und der Abend laden uns ein, Gott anzubeten. A Bíblia diz: Deus descansou no sábado Die Bibel sagt, Gott hat am Samstag geruht e abençoou o sábado. und hat ihn gesegnet. Aliás, Deus fez 3 ações no sábado. Gott hat 3 Sachen gemacht am Sabbat. Primeiro, Deus descansou, é o que diz em Zuerst hat Gênesis 2, 2 e 3. Er sagt in 1. Mose 2, 2 und 3. Depois Deus abençoou Da hat ihn gesegnet e depois Deus santificou o und sábado. dann hat ihn geheiligt, den Sabbat. E o sábado está na lei de Deus, é o 4º Und der mandamento. Sabbat sind die Gebote Gottes, ist der 4. Gebot. O que quer dizer que Deus descansou? Was heißt das, dass Gott geruht hat? Quer dizer que Deus fez do sábado um feriado.
Das ist, dass Gott einen Feiertag gemacht hat. Qual foi o último feriado que vocês tiveram aqui? Was war der letzte Feiertag, was ihr gehabt habt? Pfingsten. Am Montag, Pfingstmontag. Pfingstmontag. Quando o nosso filho mais novo completou 5 anos, Unser Kind, der kleinste, 5 Jahre alt hatte, o aniversário dele caía numa quarta-feira. sein Geburtstag kam an einem Mittwoch an. E nós dissemos para ele, seu aniversário é Haben wir zu ihm quarta, gesagt, dein Geburtstag ist an Mittwoch, mas nós só vamos fazer uma comemoração no domingo. aber wir werden eine Feier machen am Sonntag. Então, quando chegou na quarta-feira, Dann, wenn es Mittwoch kam, nós abraçamos e demos parabéns para ele. haben wir ihn umarmt und haben ihm gratuliert E lembramos para ele, und haben ihn erinnert. domingo nós vamos cantar parabéns. Sonntag werden wir dann singen für euch. Ja? O domingo Für dich. chegou. Und der Sonntag kam. Demorou muito para ele, Für ihn war das eine lange Zeit, mas chegou. aber es ist gekommen. A primeira pessoa trouxe um presentinho para ele. Die erste Person brachte ein kleines Geschenk. E ela perguntou, quantos anos você está Da hat sie fazendo? gefragt, wie viele Jahre alt machst du? E ele disse, 6. Da hat er gesagt, 6. Eu disse, não filho, 5 anos. Da habe ich gesagt, nein, mein Sohn, 5 Jahre. Ele disse, não, 6 anos. Nein, er sagt 6 Jahre. Eu falei, mas como filho, são Aber 5 anos. Das sind doch 5 Jahre, die Ele disse, 5 anos eu fiz na quarta-feira. 5 Jahre habe ich Mittwoch gemacht. Er hat recht. Mesmo que você comemore o aniversário do seu filho no outro dia, Obwohl du den Feiertag machst, einen anderen Tag von deinem Sohn, wenn er Geburtstag isso macht, não muda o dia do aniversário. das macht seinen Geburtstag nicht, verändert den Geburtstag nicht. Você pode tentar descansar em outro dia. Du kannst versuchen, in einen anderen Tag zu ausruhen. Você pode tentar colocar o feriado que Deus colocou no 7º dia, no sábado. Du kannst vielleicht einen Feiertag einsetzen in den Tag, wo Gott gesagt Você hat, pode tentar colocar no outro dia. du kannst ihn vielleicht versuchen, auch noch einen anderen Tag zu versetzen. Mas isso não muda o dia em que Deus descansou. Aber das macht den Tag nicht anders in den Tag, wo Gott. A Bíblia diz que Deus abençoou. Die Bibel sagt uns, er hat den Tag gesegnet. Deus colocou uma bênção sobre o Er hat sábado. einen Segen gegeben auf den Sabbat. Deus colocou uma bênção sobre o sábado. Gott hat einen Segen gegeben auf den Sabbat. Imagina que eu tenho 7 copos. Kannst du mal denken, ich habe 7 Gläser, Copos pretos, schwarze Gläser, virados de boca para baixo. umgekehrt nach unten, mit dem Mund nach unten. Cada copo desse tem um número. Jeder von dieser Glas hat eine Nummer. Número 1, 2, Uma, até o três, 7. 7. Então eu digo para vocês, Dann sage ich zu euch, vou pegar uma nota de 100 euros ich werde einen Geld nehmen mit 100 Euro e vou colocar embaixo de um dos copos. und werde unter einen von diesen Gläser tun. E eu coloco a nota de 100 euros debaixo do copo número 7. Und ich tue diese 100 Euro unter den Glas Nummer 7. E eu digo para todos vocês, Und ich sage zu all euch, estão vendo onde eu estou pondo a nota? seht ihr, wo ich diese Geld tue? Eu estou pondo o dinheiro debaixo do copo 7. Tue es unter den Glas Nummer 7. Então eu digo para vocês agora, Und jetzt sage ich zu euch, jetzt, você pode vir e pegar um dos copos. du kannst kommen und ein Glas nehmen für dich. Você é livre para escolher qualquer copo. Du bist frei, auszusuchen irgendein Glas. 1, 2, 1, 3, 2, 4. 3, 4. Você só vai levantar um copo. Du kannst nur heben ein Glas. E quando você levantar o copo, o que estiver embaixo é seu. Und wenn du den Glas nach oben nimmst, was unter ihm ist, ist deins. Você sabe que debaixo dos outros copos não tem nada. Du weißt, dass unter die anderen Gläser gar nichts E do ist. copo 7 tem o dinheiro. Aber in den 7. Glas weißt du, dass das Geld da ist. Que copo você levanta? Welchen Glas wirst du heben? Deus disse. Deus disse Gott hat gesagt,
Eu abençoei o sétimo dia. Ich habe gesegnet den 7. Tag. Deus colocou uma bênção no sétimo dia. Gott hat einen Segen, bestimmten Segen getan auf den 7. Tag. Você pode adorar a Deus em outro dia, Du kannst Gott anbeten in einem anderen Tag, mas a bênção dele continua no sétimo. aber der Segen Gottes bleibt auf den 7. Tag. E a Bíblia diz que Deus santificou o sétimo Die dia. Bibel sagt, hat den 7. Tag geheiligt. Essa palavra é kadosh, se lembra? Dieses Wort ist Kadosh, kannst du dich erinnern? Ele separou para ele. Hat es für sich getrennt, abgetrennt. Ele disse: o sábado é o meu dia. Hat gesagt, der Sabbat ist mein Tag. Então você descansa no sábado, porque eu também fiz isso. Dann ruhst du am Sabbat, weil ich auch das gemacht habe. E eu gosto de me lembrar Ich liebe es zu erinnern, que Deus me ama tanto. dass Gott mich so liebt. Ele é Deus de todo o universo. Ist ein Gott von den ganzen Ele tem Universum. muita coisa para fazer. Er hat viele Sachen zu machen, Mas no sábado ele dedica o tempo dele para mim. aber am Sabbat benutzt seine Zeit für mich. No sábado Deus para ficar comigo, In den Sabbat hält auf und mit mir para zusammen, me abençoar. mich zu segnen. E como que eu, uma criatura, Wie ich, eine Kreatur, posso dizer para ele: não posso. werde sagen, ich kann nicht. Não tenho tempo para o Senhor. Ich habe keine Zeit für Estou dich. muito ocupado. Ich bin sehr besetzt. Algumas pessoas podem dizer assim: quando você guarda o sábado, você está tentando se salvar pelo sábado. Und vielleicht Personen werden sagen, wenn du den Sabbat hältst, versuchst du dich erlösen durch den Sabbat. Você está tentando se salvar pelas obras. Du versuchst erlösen zu sein durch die Werke. Mas é o contrário. Aber das ist umgekehrt. Na verdade, quando eu paro no sábado, Die Wahrheit, wenn ich am Sabbat eu halte, estou confiando que Deus vai fazer tudo para mim. dann bin ich mir sicher, dass Gott alles für mich machen wird. Mas para que serve o sábado? Aber für was benutzen wir den Sabbat? Será que você guarda o sábado? Hältest du den Sabbat? Você guarda o sábado? Hättest du den Sabbat? Sim ou não? Ja oder nein? Sim. Ja. Eu espero que depois de eu apresentar para que serve o sábado, você responda a mesma coisa depois. Ich hoffe, dass wenn ich euch vorgebe, wie man den Sabbat hält, dass du dieselbe Antwort gibst. Porque eu fico muito decepcionado Weil ich bin sehr niedergeschlagen, quando eu ouço algumas pessoas dizerem assim: wenn ich höre, Personen sozusagen, ah, você é daquela religião que não faz nada no sábado? du bist in die Rebellion, die nichts machen am Sabbat. Era isso que Jesus fazia no sábado? War das, was Jesus gemacht hat am Sabbat? Nichts gemacht. No Antigo Testamento, Deus deu 4 motivos, pelo menos, para nós Im guardarmos o Alten sábado. Testament hat Gott uns gegeben, an wenigstens 4 Gründe, den Sabbat zu halten. Deus, no sábado, comemorou o trabalho que ele tinha Am feito. Sabbat hat Gott gefeiert den Tag. O texto diz em Êxodo 20:11, é o quarto mandamento, Der Text sagt in 2. Mose 12, Vers 11, das Porque- 4. Gebot. porque em 6 dias fez o Senhor Deus os céus e a terra. Da sagt man, in 6 Tagen hat der Herr Gott den Himmel und die Erde gemacht. E no sétimo dia descansou. Und am 7. Tag hat geruht. Deus estava comemorando o trabalho que ele tinha feito. Hat Gott gefeiert das, was gemacht hatte. Deus tinha iniciado o trabalho da criação. Gott hatte begonnen die Schöpfung. E nós não podemos esquecer Und wir können nicht vergessen, que quando o pecado entrou no mundo, dass wenn die Sünde in die Welt kam, Deus iniciou um outro trabalho. dann hat Gott eine andere Arbeit O begonnen. trabalho da redenção do ser Die humano. Arbeit, die Erlösung der Menschheit. Até quando Deus vai trabalhar no trabalho da redenção? Bis wann wird Gott, Jesus arbeiten in den Erlösungsplan? Até a volta de Bis Jesus. seine Wiederkunft. O segundo motivo que Deus deu para guardar o sábado: Der zweite Grund, dass wir den Sabbat halten sollen, proteger os desprotegidos. die was ohne Schutz sind, sie zu schützen. Êxodo 23:12, 2. Mose 23, Vers 12. Deus diz: 6 dias farás a tua obra, In 6 Tagen sollst du deine Werke ao machen, sétimo dia am descansarás, 7. Tag sollst du ruhen, para que descanse o teu boi e o teu jumento, dass der Ochse und der auch ruht und dein Esel para que tome alento o filho da tua serva und dann die Kinder von deinen Knechte auch e o forasteiro. und die Ausländer. Deus sabia que o homem seria ganancioso, Gott wusste, dass die Menschheit
geizig wären. E que se Deus deixasse até mesmo o povo dele, o povo de Israel, Und wenn es Gott es zulässt, sogar sein Volk Israel, faria com que os animais trabalhassem todos os dias da semana. werden so machen, dass die Tiere alle Tage der Woche arbeiten. Os escravos e empregados trabalhariam Und todos die os dias Knechte da und die semana. Sklaven sollten auch alle Tage arbeiten. Então Deus instituiu o sábado. Dann hat Gott den Sabbat. E Deus disse, até o animal vai descansar no Und sábado. sogar die Tiere sollen ruhen am Sabbat, hat er gesagt. E o forasteiro também. Und der Ausländer auch. E o empregado e o escravo também. Und der Diener und der Sklave sollen auch ruhen. Então Deus deu o sábado também para proteger o desprotegido. Und dann hat Gott den Sabbat gegeben, so behüten die, was nicht betroffen Terceiro war. motivo para guardar o sábado. Der dritte Grund, den A Sabbat zu halten. libertação do cativo. Wir sollten befreit werden von den Gefängnissen. Aqui em Deuteronômio 5,15, In 5. Mose 5, Vers 15. Deus disse, vocês devem guardar o sábado também, Ihr solltet den Sabbat auch halten, para vocês lembrarem que Deus libertou o povo de Israel do Egito. dass ihr erinnert, dass Gott sein Volk von Ägypten rausgenommen hat. Eu libertei o befreit hat. cativo no dia de Ich sábado. habe sie befreit am Sabbat. Então o terceiro motivo é a libertação do cativo. Und der dritte Grund ist Befreiung E o quarto des motivo, Gefängten. eu vou Und der fazer uma vierte surpresa Grund, para você, jetzt werde ich eine Überraschung lá no machen. fim de tudo. Das ist das letzte hier. Pergunta, Jesus guardou o sábado? Ich möchte euch fragen, hat Jesus den Sabbat gehalten? Vamos Ja. no primeiro motivo. O primeiro Der motivo, erste Grund, comemorar o trabalho da criação. der hat es gemacht, weil er gefeiert hat seine Schöpfung. Em João 5,17, Johannes Jesus 4, diz, Vers 17 sagt, meu pai trabalha até hoje e eu também. mein Vater arbeitet bis heute und ich auch. Em que trabalho Deus está In welcher trabalhando? Arbeit ist Gott an E Arbeit? Jesus também. Und Jesus auch. No trabalho da redenção, In die Arbeit der Erlösung, o der trabalho Rettung, da salvação. die Leute zu retten. Ele vai trabalhar assim até o fim dos Und so tempos. wird er arbeiten bis die Ende Esse é um Zeit. trabalho espiritual. Es ist eine geistliche Arbeit. O segundo motivo, Und der proteger zweite o Grund, desprotegido. Dann zu schützen, die was ohne Schutz Será que waren. Jesus cumpriu também esse Hat objetivo quando ele Jesus das veio? auch gemacht? Olha o que diz a palavra de Deus. Sieht man, was das Wort Gottes sagt? Mateus 12, de Mateus 9 a 12, 12. 9 bis 12. Achava-se ali um homem que tinha uma das mãos ressequida. Das war ein Mann, der seine Hand war vertrocknet. A Bíblia diz que Jesus, no sábado, Die Bibel sagt, dass Jesus am Sabbat curou esse homem. hat diesen Mann geheilt. E ele foi acusado de ter transgredido o sábado. Er wurde angeklagt, dass er den Sabbat zerbrochen hatte. E Jesus respondeu: Und Jesus hatte ihm gesagt, Qual dentre vós será o homem que, tendo uma ovelha, wer unter euch, der ein Schaf hat, e num sábado essa cair numa und cova, an Sabbat dieses Schaf in eine Grube fällt, não fará todo o esforço para tirá-la wird dali? er nicht alles machen, diesen Schaf da rauszuholen. E Jesus disse: Und Jesus Ora, sagt, quanto mais vale um homem que uma ovelha? wie viel mehr Wert hat ein Mann wie ein Schaf? Logo é lícito no sábado So fazer ist es sehr bem. gut, an Sabbat das Gutes zu machen. Não é que Jesus transformou o sábado num dia comum. Ist nicht, dass Jesus den Sabbat in einen einfachen Tag gemacht É hat, que ele transformou todos os dias da semana em sábado. aber der hat alle Tage in der Woche als Sabbate gemacht. E o que devemos fazer no sábado, ele fazia todos os Und dias. das, was wir am Sabbat machen sollten, hat er alle Tage das gemacht. O terceiro motivo, libertação do Der cativo. dritte Grund ist, dass er die Leute befreit hat von seinem Gefängnis. Aqui diz que Jesus estava ensinando no sábado numa Und hier sinagoga. sagt, Jesus war an Lehren am Sabbat in der Synagoge. Porque no sábado Jesus ia na sinagoga Weil também. am Sabbat ging Jesus in die Synagoge. E ali havia uma mulher que estava enferma. Dort war eine Frau, die war krank. Fazia 18 anos, ela estava encurvada. 18 Jahre, die war krumm. Ela não podia endireitar-se. Die konnte sich nicht richtig. E a Bíblia diz, vendo essa mulher, Jesus disse: Und Jesus schaute diese Frau an und sagte, Você está livre dessa du bist enfermidade. frei von dieser Krankheit. E ele foi criticado por curar no Da sábado. haben sie angeklagt, dass er diese Frau geheilt hat am Sabbat. E ele disse assim: Und das sagt er hipócritas. so. Ihr seid, wie sagt die Frau? Heuchler? Heuchler? Ihr seid Heuchler. Vocês desprendem a ovelha de vocês do sábado. Ihr nehmt das Schaf am Sabbat zum Essen.
Por que motivo eu não deveria livrar deste cativeiro Warum sollte ich nicht diese Frau befreien von ihren essa Gefängnis? filha de Abraão? Diese Tochter von Abraham. Ou seja, Jesus libertou essa mulher do cativeiro Jesus hat diese Frau von ihrem Gefängnis No befreit Sábado. am Sabbat. e por causa de Jesus fazer essas coisas no sábado, Und dann, was Jesus am Sabbat diese Sachen por macht, causa ele cumprir exatamente o que a Bíblia dizia sobre o sábado, weil gerade gemacht hat, was die Bibel sagt, Ele was foi man am acusado Sabbat pelos macht, judeus. da wurde beklagt von den Juden. e esse texto de João 5,18 Und dieser diz: Text von Johannes 5, Vers 18 sagt, Por isso, pois, os judeus deswegen die Juden, ainda mais procuravam matá-lo, sie wollten ihn umbringen, porque não somente violava o sábado, weil nicht nur den Sabbat zerbrochen mas também hat, dizia que Deus era seu próprio Pai, aber hatte gesagt, dass Gott sein eigener Vater war. fazendo-se igual a Deus. Und hat sich so hingestellt wie Gott. Eles acusaram Jesus de 3 coisas: Dann haben sie Jesus angeklagt in 3 Sachen. de violar o sábado, Den Sabbat zu zerbrechen, de se dizer igual a Deus sich sagen, dass sei gerade so wie Gott e se dizer filho de Deus. und dass sich nannte als Sohn Gottes. Pergunta: ele era filho de Deus, sim ou não? Frage, war der Sohn Gottes? Ja oder nein? Sim? Ja. Então eles estavam errados. Dann waren sie verkehrt. Ele era igual a Deus, sim ou não? War gleich so wie Gott? Ja. Então eles estavam errados. Dann waren sie verkehrt. E ele guardava o sábado? Hat den Sabbat gehalten? Ja. Veja o que Jesus disse em Marcos 7, Jemand, was 6 a Jesus 9. gesagt hat in Markus 7, 6 bis 9. Jesus diz: Jesus sagte, Em vão me adoram, umsonst anbeten sie mir ensinando doutrinas que são preceitos de homens. und sie lernen Doktrinen, die sind nur Menschen. Menschenempfindungen. Negligenciando o mandamento de Deus, Und sie lassen die Gebote Gottes, guardam a tradição dos homens. halten die Tradition von den Männern Jeitosamente rejeitai o preceito de Deus und so haben sie diese Gebote Gottes beiseite para gelassen, guardardes a vossa própria tradição. um eure eigene Traditionen zu halten. Você prestou atenção no que temos aqui de novo? Hast du hier bemerkt, was wir wieder haben? Pessoas que escolhem guardar a tradição dos homens Sind die Leute, die wählen aus die Traditionen e von den rejeitam a Menschen palavra de Deus. und lassen das Wort Gottes beiseite. E eu vou lembrar a você o que é a tradição. Und ich werde euch erinnern, was Tradition A ist. tradição é aquilo que as pessoas dizem. Die Tradition ist das, was die Leute sagen. Eu aprendi desde pequeno. Und ich habe das gelernt schon von Kind Eu vou auf. nessa igreja desde pequeno. Ich gehe in diese Kirche schon von Kind auf. Meu pai e minha mãe eram boas pessoas. Mein Vater und meine Mutter waren gute Leute. Eles fizeram assim a vida Die inteira. haben so gemacht das ganze Leben. Eu não vou mudar e fazer igual a Bíblia. Ich werde nicht umkehren und so machen, wie die Bibel Eu vou es continuar na verlangt. tradição. Ich werde in meine Tradition von der Familie bleiben. A quem nós devemos seguir? A tradição ou a Bíblia? Wem sollen wir folgen? Die Traditionen oder die Bibel? A tradição ou o que Jesus Die ensinou? Tradition oder das, was Jesus lehrte? Jesus disse: eles rejeitam o mandamento Jesus sagte, sie lassen die Gebote beiseite e guardam a tradição. und halten die Tradition. Então eles estavam acusando Jesus de infringir não o sábado, Dann haben sie Jesus beklagt, nicht, dass den Sabbat mas a gebracht, tradição sobre aber o sábado. ihre Traditionen über den Sabbat. Jesus não fazia o que eles faziam, Jesus machte nicht, was sie gemacht hatten, porque no sábado eles não faziam nada. weil am Sabbat haben sie nichts gemacht. Eles não guardavam o sábado. Sie haben Jesus den disse. Sabbat nicht gehalten. Eles disseram: Jesus não guarda o Sie sábado. haben gesagt, Jesus hält den Sabbat nicht. Jesus disse: eles não guardam o Und sábado. Jesus hat gesagt, sie halten Quem den estava Sabbat. certo? Wer war richtig da? Jesus estava certo. Jesus hat recht gehabt. E você guarda o sábado? Und du, hältst du den Sabbat? Você liberta o cativo no sábado? Befreist du die Leute, die im Gefängnis sind am Sabbat? Você vai à igreja no sábado como Jesus ia à Gehst du in sinagoga? die Kirche am Sabbat, wie Jesus ging in die Synagoge? Você protege o desprotegido no sábado? Beschützt du die Unbeschützten am Sabbat? Você lembra que o sábado não é seu, ele é de Deus? Erinnerst du dich, dass der Sabbat nicht deiner ist, aber ist von Gott? Em Isaías existe uma promessa para quem chama o sábado de gostoso. In Jesaja ist eine Versprechung, der den Sabbat als Gutes, Deleitoso. der Ohne Gewerkschaft, einen freien Tag an der Arbeit. Gott ist besser als alle Gewerkschaften. Então,
Und dann Algumas pessoas verschiedene Personen, trabalham a semana inteira die arbeiten die ganze e Woche, dormem o sábado à tarde. schlafen E Sabbatnachmittag. as crianças não têm o que fazer. Und die Kinder bleiben ohne was zu machen. Algumas crianças dessas, Und verschiedene Kinder, diese, elas ficam pensando. sie bleiben an Denken. Aliás, algumas falam: Aber sogar verschiedene sprechen. mamãe, Mama, quando vai terminar esse dia gostoso? wann wird dieser wunderbare Tag enden? Eu não vejo a hora dele Ich terminar. sehe nicht die Stunde, wo endet. Nós somos chamados Wir wurden gerufen, a fazer do sábado um dia gostoso para as crianças. an den Sabbat einen guten Tag zu machen für die Kinder. Sábado é dia de dedicar tempo às crianças. Sabbat ist der Tag, wo wir Zeit nehmen sollen für die Kinder. Levar para a natureza e ensinar de Die Jesus. Natur hinnehmen und von Jesus Chamar erzählen. outros amiguinhos Und para alle isso. Freunde von sie zu rufen. Sábado é dia de levar as suas crianças para fazer uma visita. Sabbat ist der Tag, wo du deine Kinder hinnehmen sollst, einen Besuch E zu pedir machen. para que elas cantem na visita. Und bitten, dass sie singen sollen dort in diesem Besuch. E isso vai emocionar o coração das Und pessoas. das wird den Herz angreifen von diesen Leuten. Deus vai falar com as pessoas através das Und crianças. Gott wird durch diese Leute sprechen, durch die Kinder. Sábado é dia Sabbat ist ein Tag, de você cuidar do seu rebanho, dass du deine Schafe aufpassen sollst. que não é só o que está na sua casa, Ist nicht nur das, was in dein Haus ist, é o que está na igreja também. was in die Kirche auch ist. Eu tenho que passar uns slides. Ich muss ein bisschen weiter vorangehen in meine Bilder. E eu quero ler esse texto como último texto. Ich möchte diesen Text lesen als der letzte. Isaías 66, 23. Jesaja 66. Essa é uma revelação maravilhosa. Das ist eine wunderbare Erklärung. Aqui Deus diz: Hier sagt uns Gott. e será que de uma festa da lua nova até a outra, Und alles Fleisch wird einen Neumond nach dem anderen e de um sábado até o outro, und einen Sabbat nach dem anderen, virá toda a carne adorar perante mim, diz o um Senhor. vor mir anzubeten, spricht der Herr. Isaías está falando da nova terra. Jesaja spricht hier über über die neue Erde. Isaías está falando depois do Armagedon. Jesaja spricht hier nach dem Armageddon, Ele está falando depois da volta de Jesus. nach der Wiederkunft Jesus. Ele está falando depois que Deus transformar esse mundo todo. Und spricht über den Moment, wo Gott umwandelt die ganze Welt. Den ganzen E o mal Planeten. for apagado do mundo. Und das Böse wird abgewischt von der Quando Welt. tudo voltar a ser perfeito de Und novo. alles wieder perfekt sein wird von Isaías neuem. está falando da eternidade. Und Jesaja spricht von der Ewigkeit. E ele está dizendo lá na eternidade, Und spricht dort in die Ewigkeit, lá na Nova Jerusalém, dort in die neue Jerusalem. vai ser que toda a carne, Dann wird alles Fleisch, todos os salvos, alle die Erlösten, virão todos os sábados para adorar o werden Senhor. alle Sabbate ankommen, Gott anzubeten. Até quando vai durar o sábado? Bis wann wird der Sabbat bestehen? Como dia de culto, Als ein Gottesdiensttag por toda a eternidade. für die ganze Ewigkeit. Deus faz um apelo para nós. Und Gott macht einen Appell für uns. Quando eu tinha 15 anos, Wie ich 15 Jahre alt hatte, o meu pai foi promovido na empresa dele. mein Vater wurde eine Stufe mehr in seine Firma getan. Era a terceira vez que eles tentavam promover. Das war das dritte Mal, wo sie versuchten, ihm einen neuen Amt zu geben. E meu pai não podia ser promovido, Aber mein Vater konnte nicht dieses annehmen. porque se ele tivesse um cargo maior, Weil wenn eine größere Verantwortung hätte, ele teria que trabalhar no sábado. müsste am Sabbat arbeiten. Aonde ele estava, ele tinha o sábado livre. Wo war, hat den Sabbat frei gehabt. E ele era um funcionário exemplar. Und war ein Arbeiter, der prima war. Eles gostavam tanto do meu pai que tentaram 3 vezes promover meu Sie pai. liebten so meinen Vater, dass sie 3 Mal es versucht haben. E pela terceira vez meu pai diz assim, não Und posso. im dritten Mal hat mein Vater gesagt, ich kann das nicht. Vocês sabem por quê? Porque eu teria que... Und weiß warum. Ich müsste dann den Sabbat übertreten. Então eles disseram, Dann haben sie gesagt, se você não quer crescer na nossa empresa, wenn du nicht wachsen willst in unserem Geschäft, in unserer Firma, você não serve para nós. dann nützt du nichts für uns. E mandaram meu pai Dann embora. haben sie meinen Vater entlassen.
Nós éramos em 3. Wir waren 3 Kinder, Eu, meu irmão e minha irmã. ich, mein Bruder und meine Schwester. E meu pai ficou sem emprego. Und mein Vater blieb ohne Arbeit. Meu pai sempre foi um homem de oração. Mein Vater war immer ein Mann mit Gebet. Depois de uns 20 dias, Nach 20 Tagen ele ficou sabendo de uma empresa que tinha uma vaga. hat er gehört über eine Firma, die einen Platz hatte. Se inscreveu para fazer uma prova. Da hat er sich eingeschrieben, eine Prüfung zu machen. Nós oramos pelo meu pai. Wir haben gebetet für A unseren igreja Vater. que a gente frequentava também. Und die Kirche, wo wir waren, hat auch gebetet. Meu pai passou nas provas Und mein Vater ging durch in diese Prüfung e falou para eles do sábado. und hat für sie gesagt über den Sabbat. E eles aceitaram que ele não trabalhasse Und no sie haben sábado. angenommen, dass er am Sabbat nicht arbeiten braucht. Mas eles disseram, Aber haben sie gesagt, você vai ter que mudar de cidade. du musst von dieser Stadt umziehen. E nós tivemos que mudar de Und cidade wir mussten dann umziehen von unserer Stadt. para um lugar que a gente não In conhecia. einen Platz, wo wir nichts wussten. Quando nós chegamos nessa outra cidade, Wie wir ankommen in diese andere Stadt, eu tinha quase 16 anos. hatte ich schon fast 16 Jahre. Ali eu conheci a Maricel. Und dort habe ich Maricel gekannt. Ela toca piano Und sie spielt Klavier. e ela cantava na igreja. Und sie hat gesungen in der E Kirche. eu era muito tímido. Und ich war sehr nüchtern. Schüchtern. Eu nunca tinha cantado na igreja antes, Ich hatte niemals gesungen in der Kirche vorher. mas com ela eu aprendi a cantar na Aber igreja. mit sie habe ich es gelernt, in der Kirche zu singen. E nós começamos a namorar. Und wir haben angefangen zu uns lieben. A gente se encontrava na igreja. Wir haben uns immer getroffen in der Kirche. Depois íamos com os pais dela até a casa Dann deles gingen wir mit ihren Eltern bis nach ihrem e Haus. de lá eu voltava. Und von da ging ich wieder zurück allein. Se não tivesse culto, eu ficava desesperado. Und wenn kein Antrag war, dann war ich immer Só na igreja que eu encontrava com Ich ela. konnte sie nur treffen in der Kirche. Quando eu tinha 17 anos, Wie ich 17 Jahre hatte, meu pastor falou assim: mein Pastor hat mir gesagt, você precisa ser pastor. du musst ein Prediger sein. Eu nunca tinha pensado em ser Ich pastor. hatte niemals über das gedacht. Ele falou: você vai ser um bom pastor. Aber du wirst ein guter Prediger sein. E me levou até o seminário para eu conhecer. Dann hat er mich zu der Schule genommen, in Theologie, das zu kennen. E aí isso animou meu coração. Das hat mein Herz aufgebrannt. Ne? E eu disse para ela: você é pastor? Und dann habe ich zu sie gesagt, ich will ein Prediger E werden. eu disse: você quer ser esposa de pastor? Willst du eine Frau sein von einem Prediger? Ainda bem que ela aceitou. Es ist gut, dass du das angenommen hast. E quando nós tínhamos 22 anos, Wie wir 22 Jahre hatten, nós nos casamos. da haben wir uns verheiratet. E depois de um ano eu me formei em Und teologia. nach einem Jahr da habe ich dann geendet, mein Theologiekurs. Na igreja onde eu frequentava antes, na outra cidade, In die Kirche, wo ich war, in die andere Stadt eu vorher, era tão tímido war ich so schüchtern. que eu nunca tinha cantado, Ich hatte niemals gesungen. nunca tinha falado na Ich frente. hatte niemals gesprochen vor der Gemeinde. Na quarta-feira tinha um culto de oração. An Mittwoch war eine Gebetsstunde. E depois do sermão, Und nach der Predigt o pastor dizia: hat der Prediger gesagt, hoje eu vou escolher um de vocês para fazer a oração. heute werde ich einer von euch aussuchen, das Gebet E zu ele dizia: sprechen. você. Und da hat er so gesagt, du. Então, quando ele acabava a pregação, Dann, wenn er seine Predigt geendet hatte, me dava muita vontade de ir ao banheiro, dann habe ich immer Lust gehabt, zu der Toilette gehen. porque eu não queria que ele me escolhesse. Aber ich wollte nicht, dass er mich aussuchen sollte. Porque se ele dissesse: você ora, Wenn er sagte, du wirst beten, eu ia ficar mudo. dann werde ich stumm werden. Na outra igreja para onde eu fui, In die andere Kirche, wo ich ging, eu aprendi a cantar, habe ich gelernt singen, aprendi a orar habe ich gelernt zu beten. e aprendi a encontrar uma esposa de pastor. Dann habe ich gelernt, eine Frau für einen Prediger zu finden. Tudo isso aconteceu porque meu pai foi fiel. Alles ist das passiert, weil mein Vater treu war. A empresa para onde ele foi In die Firma, wo er ging, iria pagar para ele um salário 30% maior. würde für ihn bezahlen ein Gehalt 30% mehr. E Deus Und foi fiel com meu pai. Gott war treu mit meinem Vater. Meu pai foi fiel com Deus. Und mein Vater war treu mit Gott.
Isso não quer dizer que meu pai ganhou pontos para se salvar. Das ist nicht gegeben, dass mein Vater Punkte bekommen hat, sich zu erlösen. Lembra do quarto motivo para guardar o sábado? Könnt ihr dich erinnern, den vierten Punkt für den Sabbat halten? Que estava com a interrogação. Das war mit einem Klammer gegeben. O quarto motivo Der vierte Grund é que o sábado ist, dass der Sabbat é o maior exemplo de justificação pela fé. ist der größte Gleichnis für Glaubensgerechtigkeit. É o maior de todos os exemplos. Gerechtigkeit durch Glauben. Ist Maior der exemplo. größte Gleichnis. Sehr großes Beispiel. Größte Beispiel. Eu descanso no sábado Da sagte ich ruhe an Sabbat. e sei que Deus está cuidando de tudo. Und ich weiß, dass Gott alles besorgt. Eu sou fiel com Deus Und ich bin treu mit Gott. e Deus é fiel comigo. Und er ist treu mit mir. Não para me salvar, Nicht mich zu retten oder lösen, mas porque eu fui salvo. aber weil ich erlöst wurde schon. Eu sou fiel à minha esposa. Ich bin treu zu meiner Frau. Eu não sou fiel para que ela me ame. Ich bin nicht nur treu, dass sie mich liebt. Eu sou fiel porque ela já me ama. Ich bin treu, weil sie schon mich liebt. É assim que acontece. Und so passiert es. Deus desafia a todos nós Und Gott gibt uns eine Herausforderung für uns alle. porque as últimas duas coisas são muito, Weil muito die interessantes. zwei letzten Sachen sind sehr, sehr wichtig. Primeiro, Zuerst. dos 10 mandamentos, Von den 10 Geboten só tem um que começa com lembra-te. ist nur einer, der beginnt mit Erinner dich. É o quarto mandamento. Ist der vierte Gebot. E Deus diz, lembra-te do dia do sábado. Gott sagt, erinnere dich an den Sabbattag. Porque ele sabia que os seres humanos iam esquecer. Weil wusste, dass die Menschen ihn vergessen werden. A segunda coisa Die zweite Sache, é que o sábado comemora a criação. dass der Sabbat, feiert die Schöpfung. Ele é um sinal de que Deus é o Criador. Es ist ein Zeichen, dass Gott der Schöpfer ist. É por isso que eu tenho que guardar o sábado. Deswegen muss ich den Sabbat halten. Porque o mundo acredita que nós não temos o Criador. Weil die Welt glaubt, dass wir keinen Schöpfer haben. O mundo é ateu. Die Welt ist Atheist. Eles dizem, não foi Deus quem criou. Sie sagen, es war nicht Gott, der alles geschaffen E hat. quando eu guardo o sábado, Wenn ich den Sabbat halte, eu estou dizendo, sage ich, Deus é o meu Criador. Gott ist mein Schöpfer. E eu estou anunciando a todos, Deus é o meu Criador. Ich sage es für alle, Gott ist mein Schöpfer. Deus está desafiando você Und Gott fördert dich a heraus, ser fiel a Ele. treu zu sein zu ihm. Ele diz, Und sagt, ser fiel até a morte. sei treu bis in den Tod. E eu vou dar para você Und ich werde dir schenken a coroa da vida. die Krone des Lebens. Qual é a resposta que você dá para Ele? Welche Antwort wirst du für ihn geben? Qual é a resposta? Welche Antwort? Quem diz, Senhor, eu sou teu. Wer wird sagen, Gott, ich bin dein? É você quem fala. É você quem Du diz. wirst es sagen. Amém. Amen. Feche os olhos, vamos orar. Mach deine Augen zu, wollen wir beten. Querido Deus e Pai, Geliebter Gott und Vater, obrigado pela sua palavra. danke für dein Wort. Obrigado, Senhor, porque o Senhor nos ensina o que é certo. Danke, Herr, was du uns einlädst, was richtig ist. Obrigado porque quando nós não temos fé, o Senhor dá fé para nós. Danke, weil wenn wir keinen Glauben haben, gibst uns Glauben. Então, Pai, nos ensina a sermos obedientes ao Senhor. Dann lehre uns ein, gehorsam sein zu dir. Por favor, Pai, aumenta a nossa fé. Bitte, Vater, gebe uns mehr Glauben. Senhor, nós somos seus filhos, Herr, wir sind deine Kinder, mas muitas vezes não reconhecemos isso. aber manchmal anerkennen wir das nicht. Então, Senhor, Dann, Herr, agora quando o Senhor nos dá a luz, jetzt, wenn du uns beleuchtest, nos ajuda a agirmos de acordo com essa luz. hilfe uns auch so wandern nach dieses Licht. E com a nossa vida anunciar para o mundo Und mit unserem Leben zu der Welt sagen, que nós pertencemos a Criador. dass wir gehören zu einem Schöpfer. Aceita a nossa entrega. Nehme unseren Überlieferung Essa an. entrega que nós fizemos essa noite. Diese Überlieferung, was wir heute Abend zu dir gemacht haben. Em nome de Jesus. Im Namen Jesu. Amém. Amen. Deus abençoe a todos. Gott segne alle. Eu vou cantar o último hino. Wird noch dein letztes Lied singen. Esse hino é o que eu tenho cantado toda noite. Você se lembra?
Dieses Lied haben wir gesungen jeden Abend. Könnt ihr euch noch E erinnern? você tem cantado junto comigo. Du hast mit mir gesungen. Então eu quero convidar você de novo para cantar junto comigo essa Dann will ich música. dich einladen, wieder mit mir diese Musik zu singen. Lembra do coro? Kannst du dich erinnern in den Chor? Vamos cantar Usa-me. Wollen wir singen, benütze mich? Isso, você tem em alemão também. Hast es auch in Deutsch? Olha ali. Schau mal an. Nütze mich. Nütze mich. Nütze mich. Nütze mich. Oh Herr. Oh Herr. Você canta isso no coro. Singt das in den Chor. Sempre estar Ich will immer sein. diante de tua face. Vor dein Eu Angesicht. quero adorar Ich möchte dich anbeten. tua glória soberana. Deine Diante do Herrlichkeit vor dem Altar. eu quero sempre estar. Ich möchte immer sein. Eu quero me envolver, Senhor, em teus planos. In deinen Plänen. Vamos cantar juntos. Wollen wir zusammen singen? Usa-me, Senhor, eis-me aqui, Senhor. Eu quero mergulhar nos rios do teu coração. Eu quero mergulhar nos rios do teu coração. Amém? Amém. Quero ouvir você cantando o coro. Canta para Deus. Diz Nicht para verhindern, Ele. dass du den Chor singst. Singe für Gott. Eu quero sempre estar Ich will immer sein. diante de tua face. Vor dein Eu Angesicht. quero adorar Ich möchte dich anbeten. tua glória soberana. Herrlichkeit Diante do vor dem Altar. eu quero sempre Ich estar. möchte immer sein. Eu quero me envolver, Senhor, em teus planos. In deinen Plänen. Eu quero mergulhar nos rios do teu coração. Eu quero mergulhar nos rios do teu coração. A última vez, bem forte. Nos rios do teu coração, eu quero mergulhar nos rios do teu coração. Amém. Uma boa noite para vocês.